Bu, namo Ibu? Ibu Nuraini. 41. Sudah berapa lama Ibu tinggal di sini? Sudah 2 tahun. Sudah 2 tahun. Sejak kapan Bu tinggal di rumah ini? Sejak tahun 2017 lah, awal. Berarti baru dong tinggal di rumah ini? Ya, baru kemarin-kemarin kan aku ngontrak dewek, masih dengan laki aku dulu. Ya, karena dak lagi sama laki aku lah pisah kan, lah. Jadi, karena dak meraso, dak do tesiwo lagi, dak tebayar kontrak rumah. Aku tu nyari duit dewek, nak makan, belum nak nyari mayar duit sewa rumah. Jadi, raso dak sanggup, emak aku balik sini kan, rumah emak aku sini kan kosong. Pondok sini kan. Emak aku balik sini be, aku pikir. Yolah tinggal di sini. Kemarin-kemarin kan belum roboh cak ini. Emang lah buruk nian, tapi belum roboh, belum ambruk ke bawah belum. Ini sebelumnya ini rumah peninggalan orang tua Ibu? Iyo. Rumah, oh, mamak, rumah mamak. Sudah almarhum? Iyo, sudah meninggal lah, sudah 3 tahun lah. Gitu. Sebelumnya tinggal di mana, Bu, waktu masih ngontrak sama suami? Di Tigo Ulu, Jaya Laksana. Oh, Jaya Laksana. Oke. Ini atap sudah bocor segala macam, Ibu, dan kebetulan juga kita ke sini kan lagi dalam keadaan mendung. Itu kalau hujan bagaimana, Bu? Yo, ya inilah basah. Basah. Paling duduk di sini be kami beranak, anak beranak. Guyuran angin kencang itu, percikan air masuk pasti. Heeh. Oh. Duduk sini lah. Itu kan pasang terpal cak ini kan supaya anginnya tidak masuk sini. Itu yang parahnya itu sejak kapan, Ibu, rumah ini pada? Sudah setahunan ini. Oh, itu. Selama ini sudah ada bantuan? Belum ada. Belum ada? Belum. Baru-baru ini dengar, Bu, ya? Oke. Harapan Ibu, Bu, kayak mana, Bu? Ya, harapan aku tuh kalau ada yang nak bantu, maksud aku tuh kan, biarpun pondok-pondok, yang penting kami tuh tidak kena hujan, tidak kena panas, cak itu bae kan. Ini meneri pondok ini, maksud aku tuh kan tempat kami, sini tempat kami kan, tempat kami hidup, tempat kami nak ini. Nah, dah tu kami tuh minta tolong anu lampu bae. Sama sekali tidak ada listrik, tidak ada. Penerangan. Itu pakai lilin. Masak pun pakai Iyo, heeh. Tungku. Api ini ya, pakai kayu. Ini dapat dari mana kayunya? Kayu-kayu yang bekas-bekas ini, yang buruk-buruk. Yang buruk-buruk, MBI. Daripada dia buruk bae, lemak buat itu, api. Bu, jadi kalau boleh tahu keseharian Ibu sekarang ini sebagai apa, Bu, profesi? Ibu nyari duit jualan, melok wong jualan. Jualan? Gawe. Yo, jualan di pasar lah. Dapat lagi 20, 30 kadang sehari. Setiap hari itu ikut wong jualan dari jam berapa ke jam berapa? Malam aku pergi jam, ya, ini jam 11, jam 10 malam balik. Jam 11? Jam, maksudnya? Yo malam, jualan begawe malam. Oh, di Pasar Induk berarti? Tidak, di Sayangan. Sayangan. Jam 10, jam 11 balik, kayak gitu nah. Pergi jam 10 malam? Tidak, pergi jam cak ini, jam 5, jam 6. Oh, jam 10, jam 11 malam itu balik. Balik. Banyak itu. Kemarin-kemarin tuh aku nih, ya, nyari siang lah. Macem-macem lah, nyari yang penting nak makan kan, nyari ke pasar, nyari buruan. Ya, raso dak ini kan, ado nak ngajak begawe kan. Karno dio jualan agak sepi, aku kan tukang rewangi mak itu nah. Jadi, gawe di itu dak lagi begawe nyari duit siang. Anak berapa, Bu? Anak sikok tadi. Sikok. Ha, tadi, tapi yang tadi ponakan sikok dengan aku jugo. Melok aku jugo. Ha. Oke. Beduo jadi betigo, makin betigo beranak. Masih sekolah anak? Idak, dak lagi. Katik duit dek nak biaya sekolah. Stop saja. Kelas 2 SMP. Sekarang kesibukannya apa anak itu? Nyuci mobil di Bali tu baru pulo, baru masuk. Jadi untuk bantu-bantu keluarga, Pak, ya? Iyo, kadang boleh 10.000, kadang boleh 15, kadang tadi, nah, ini sepi boleh 7.000 rupiah cuma. Dan hasilnya itu dikasihkan ke Iyo. Untuk tambah-tambah. Bu, ketika hujan datang di malam hari, kayak itu kan, Bu, ya, itu otomatis kan pasti ada rasa cemas, rasa khawatir, Iyo. Akan apakah rumahnya bakal rubuh atau kayak mana itu kan, Bu, ya? Itu kayak mana, Bu? Iyolah, cemas, tapi nah ni be, karena tempat tekatik, tempat beledung lagi sinilah. Di sini kan famili-famili dak katik ni, wong lain galo. Jadi, yo, cak inilah, nahan ke bae di rumah inilah. Kadang rasa-rasa takut keluar, kalu gek rubuh timpo rumah, paling dak cak itu. Petir, petir. Heeh. Cak itulah, mak inilah tiap hari. Keluar rumah dan ngungsi ke rumah tetangga? Idak. Jadi? Wong tetanggo sini kan cuek bae, dak peduli. Jadi kami, yo di sinilah, di rumah inilah, biar hujan petir jugo di rumah inilah. Paling raso takut angin deras keluar, takut kalu dio rubuh timponyo, takutnyo cuma mak itu bae. Di sini kan istilahnyo dewek-dewek, wong-wong kito-kito ni nah, dak katik saling. Jadi, iyo, kito jugo dak galak nyusahi wong kan. Kalu biso tempat masih tempat belindung, yo belindung bae lah dewek. Sepacak-pacak kami lah, mak itu. Iyo. Bu, jadi, rumah ini tanpa ada aliran listrik? Ndak. Satu pun. Jadi, penerangan pakai apa? Pakai lilin. Itu lilin. Kalau malam sedia lilin? Ledeng? Katik mandi banyu situ. Minum? Iyo, minum beli banyu galon. Tuh. Jadi benar-benar tanpa listrik, tanpa ledeng, ya, Bu, ya. Harapan, Bu? Yo, harapan tu cuma, anu, minta bener ini rumah bae kalu ado yang ini. Sudah tu minta anu ke listrik, itu bae. Cuma pengennyo jugo, aku tu pengennyo masak pakai kompor, dak pakai itu lagi. Oh, pengen pakai kompor, iyo. Ya. Nah. Selama ini sudah ada bantuan yang datang belum? Dak, katik. Belum, ya? Jadi sekarang bagaimana, Bu, dengan keadaan Ibu ini, Bu? Yang Ibu rasakan dengan keadaan Ibu sekarang? Biaso bae. Harus kuat ya, Bu, ya, lewatinya.